Bueno, no sabemos si en este caso lo que está intentando el concejal Fernández pues es conseguir un rédito a base de titular que no tiene dentro de su propio partido, porque no entendemos tampoco muy bien qué sentido tiene esto. Luego, bueno, el Tribunal Superior de Justicia dictaminará. Estamos hablando de unos presupuestos que ya se han ejecutado, con lo cual no sabemos tampoco cuál es la intención más que la de generar ruido, porque no creo que pretenda que devolvamos a las inversiones que se han hecho en la ciudad. Así que, bueno, insisto, esta es la actitud colaboradora que defiende la oposición con el equipo de gobierno.